Stabilidat SMC ta para pa stabil dikon pasobra mi ta kere ku tur hende na Kòrsou i rònt mundu meresé di biba un bida stabil, vooral riba e tereno di finansa, dus finansieramente. Anto SMC ta gewoon mi nòmber, Shaneska Meijer Christian. Stabilidat SMC, esei ta pa esunnan ku no tabata sa. Stabilidat SMC a wòrdu fundá, dus kreá na aña binti diesocho. Dikon? Pasobra mi ta kòrda mi tabata den un situashon finansiero no fásil, anto mi tabata bai diferente kurso di presupuesto ku e gana, e meta pa bai dilanti den bida. Anto kada un ku mi a bai komo un persona krítiko, mi tabata sinti falta di algu. Anto tur e lokualnan ku mi tabata sinti falta di dje aki i aya mi a kompilá nan tur, naturalmente mas ku e informashon i enseñansa ku mi a haña, anto mi a kuminsá duna mi mes seminario i kurso di presupuesto. Anto tin bia mi gana pa e hende sa e enseñansa ta asina grandi Ku den un par di ora òf un par di lès mi no ta logra pasa henter e enseñansa, dus mi a durf gewoon di skibi mi mes buki. Ma skibi mi mes buki si, personan ku no tabata sa, Stabilidat SMC tin un buki skibí, anto awe mi a skohe un parti ku mi ke kompartí ku bo for di e buki. E ta bisa asina aki, Mi tabata asina pèrtá ku mi no por a kome na moda di papia. Mi no por a kumpra paña, sapatu, hasi kos leuk. Pasó simplemente no tin sèn. Awor bo ta komprondé dikon bo tabata mira mi i no tabata rekonosé mi? E situashon aki ta parsé bo konosí? Mi sa ku bo ta pasa den, pero bo no ke pa niun hende sa. No ta nesesario pa niun hende sa tampoko, pa e simpel echo ku ta abo so por drecha bo situashon finansiero. Esaki bo ta hañ'el na página sinku di e buki di stabilidat. Kumpra bo buki. Nos ta den preparashon full swing pa e bukinan sali pronto. Bo por haña e imprenta, e durf ku ma durf e lokura. Dus e karpachi di e buki bo por hañ'é na un special prijs awor aki di 35 florin. E karpachi ta nifiká ku ta e lokual ku mi a pensa na e momento i mi a pone riba papel, a laga nan traha un buki di dje. Pero e ta e mesun kontenido djesun ku ta bai sali. Si bo ke e karpachi dje buki, manda un whatsapp pa mi na 5 18 02 22 pa bo tambe haña di bo.